Sir? You're good. Hot outside today. Yes, sir. Yeah, for sure. Thank you. Thank you so much. Appreciate that. You're good for it, man. Thank you. Saludos. Quédate, Kevin. Yep. Sí. Ya, pero aquí lo dejamos. ¿Traes perico? Sí. Ahí. Agarra más partes. ¿Una grande, pequeña? Ah, pequeñito. Toma. Ok. Empiezo a sentir. Y empiezo a sentir ganas de llorar y decirte siempre que me amas.